Абон, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ахуыры бонтӕ чи не рхъуыды кодта, ахӕм адӕймаг нӕ уыд. Уӕдӕ студенттӕ та ацы бонты сӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай цинӕйдзаг вӕййынц. Райсомӕй фӕстӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ратӕх-батӕх кӕнынц, ныхас кӕнынц, ацы бон куыд хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй сбӕрӕг кӕной, ууыл. Татьянӕйы боныл ӕмӕ ӕнӕныхасгӕнгӕйӕ махӕн дӕр нӕ бон нӕу. Алчидӕр нӕ уыд студент ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕз абон зӕрдиагӕй ӕрхъуыды кодтон уыцы бонтӕ. Кӕйдӕрты ӕмӕ цавӕрдӕр хабӕрттӕ мӕ зӕрдыл тынг ирдӕй ӕрлӕууыдысты. Цымӕ тынг аивта студентты цард? Уымӕй бафӕрсдзынӕн нӕ уазджыты. Не студимӕ ӕрбахуыдтам Хӕххон аграрон университеты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профцӕдисты сӕрдарты хӕдивджыты Дойаты Зелимы ӕмӕ Джелыты Аланӕйы. Алы бон ӕгас нӕм цӕут ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Кӕд профцӕдисты кусджытӕ стут, уӕддӕр студенттӕ ӕви фестут? Ӕз фӕдӕн. Ды фӕдӕ студент? Нырма студенттӕ. Нырма студенттӕ. Йемӕ уӕдӕ мӕ фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн. Ды уӕддӕр ныры дуджы студенттӕй дӕ. О. Куыд дӕм кӕсынц, куыд дӕм кӕсы ӕмӕ йӕ хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕ аивтой? Уымӕ гӕсгӕ тынг нӕ аивтой, уый тыххӕй ӕмӕ университетмӕ бахизынмӕ раздӕр хистӕртӕ куыд дзырдтой, университет уымӕй хъӕлдзӕгдӕр афон нӕй, университет дӕ зӕрдӕ бирӕ, ну, бирӕ баззайдзӕн. Мӕ ӕцӕгдӕр афтӕ рауад, алы бон дӕр цыдӕр цӕуы, цыдӕр мероприятитӕ, проекттӕ, кӕдӕмдӕр-иу ацӕуӕм, студ весна, ну, тынг бирӕ дзырдтыл. Студенты цард тынг хъӕздыг у, не? Ды ахуыр фӕдӕ, Алана, ӕрымысыс де студенты бонтӕ? Уӕдӕ йын не рымысын. Арӕхдӕр дӕ зӕрдыл цы рлӕууы, зӕгъ-ма мын ӕй. Студенческая весна. Весна? Да. Архайдтай-иу дзы? О, да, кафгӕ кодтон. Кафӕг дӕ? О. Тынг ӕхсызгон у. Йе уӕдӕ ныр ды фӕдӕ, ды нырма дӕ, ӕмӕ ды ӕрхъуыды кодтай, хуыздӕр цы уыди студенты царды, ды дӕр зӕгъыс, хъӕздыг у ӕмӕ йӕ зӕрдыл бадардзынӕ, сымах, профцӕдисты кусджытӕ, куыд хъӕздыгдӕр кӕнут студентты цард? Чызгӕй райдайӕм. О, Райдайӕм мӕнӕй. Вӕйнӕм дуне мероприятитӕ. Мах фылдӕр фӕнды, цӕмӕй студенттӕ сӕхи афтид ахуырыл сӕхи ма дарой, ома уый тынг хъӕуы фыццаджыдӕр ахуыр кӕнын. Фӕлӕ адӕймагӕн ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр студент куы уыдтӕн, уӕд ахуыр хъӕуы, фӕлӕ мероприятитӕ исты интересны, мӕнӕ цымыдисаг да куыд уой, афтӕ мах дӕр тынг фӕнды профсоюзной организации мах скӕнӕм студенческий лидер, исты ахӕм мероприятитӕ, цӕмӕй университет сӕхи ӕнцондӕр ӕмӕ ӕхсызгондӕр сын уа ахуыр кӕнын уый. Студ весна, зеленое яблоко. Ӕмӕ абон Татьянайы бон уый ахӕм ӕддейы нӕм уыдис. Стыр бӕрӕгбон нӕу, нӕ? Стыр бӕрӕгбон у. Ӕддейы нӕм кӕрты, университеты кӕрты уыдис нӕм гуляние. Хъазт сарӕзта. Хъазт. Хъазт уыдис нӕм 14 этапы. Уыдис нӕм 14 этапы. Адӕм цыдысты куыд спортивон мероприятитӕ дзы уыдис, хуындысты борьба на поясах, хозяюшка, где логика. Лӕппуты дӕр, ома чызджыты дӕр. Хозяюшка махмӕ гӕсгӕ уыди, ома чызджыты йеддӕмӕ дзы ничи ссӕудзӕн, бацӕудзӕн уыцы этаптӕм, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ лӕппутӕ дӕр цӕуынц ӕмӕ сӕхи хозяюшкӕтӕ ӕмӕ хӕдзардзины ӕвдисынц ӕмӕ абон зӕгъӕм цытӕ бацӕттӕ кодтой сӕхи куыдӕй равдыстой Этаптӕ? О. Лӕппутӕ. Лӕппутӕ, спортивон. На, на, афтӕ нӕ зӕгъыс, ома хӕдзардзины ӕфсинтӕ Хозяюшкӕтӕ уыдис дзы цалдӕр виды крупатӕ, ӕмӕ уыдон хъуамӕ ӕхгӕд цӕстытӕй базыдтаиккой. Мӕ сӕ чызджытӕ дӕр иуӕй-иутӕ дӕр иуылдӕр нӕ базыдтой, фӕлӕ лӕппутӕ уыдис дзы ахӕмтӕ, ӕмӕ иуылдӕр кӕй чи базыдтой, фондз виды дзы уыди, ӕмӕ уыдонӕй базыдтой. Хорз усгур лӕппутӕ, нӕ? Хорз, хорз. Зелим, сымах та куыд сбӕрӕг кодтат абон уыцы бон? Махмӕ дӕр уыд хъазт нӕ концертный залы. Уымӕй та ма дзы уыд конкурстӕ, нӕ студенттӕ сӕ бон ну, ахъазын кӕм уыд, мӕ сюрприз рамбулын. Ноджы ма нӕ университеты хуылфы цы студенттӕ творческийтӕ, то мӕнӕ заргӕ чи кӕны, кафгӕ чи кӕны, горец, хъаз кодтой, азардысты, уый фӕстӕ сценӕмӕ ӕрбахуыдтой, ну, гердам кӕй фӕнда акафын, мӕ хуыздӕрӕй чи акафа, хонгӕ кафт, уымӕн цыдӕр подароктӕ. Мӕ раззӕгъгӕ тынг бирӕ ӕрӕмбырд сты, ноджы ма колледжы дӕр тынг бирӕ ӕрбацыд, махмӕ нӕхи колледж дӕр и. Мӕ Тынг хъӕлдзӕг Йе уӕм хъусын ӕмӕ уӕм гыццыл хӕлӕг дӕр кӕнын. Нӕ уын загътон, ӕнӕуи дӕр ме студентты ахуыры азты рӕстӕг ӕрхъуыды кодтон. Фӕлӕ мӕм ир цымыдисаг кӕсы, студенттӕ разӕнгардӕй архайынц, цымыдис кӕнынц, цин кӕнынц. Ахуыргӕнджытӕ дӕр уӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ацы бон? Махмӕ у. Ӕви уӕхи бар уыдыстут? Нӕ, уыдысты ахуыргӕнджытӕ, ректор, проректортӕ иуылдӕр уыдысты нӕ цуры. Куы ӕрбацыдысты, уыдон иуылдӕр этаптӕм сӕхимӕ бакастысты. Чидӕр дзы сӕхӕдӕг дӕр архайдтой. О. Кӕс-ма, цавӕр ерысты схъӕр-ма нын сӕ кӕн. Уыдис дзы ахӕмтӕ мӕнӕ стрельба, тир, зӕгъгӕ, схонӕм. Уыдис дзы Скандербек, уыдис дзы армрестлинг, о. Уыдис дзы Ӕмӕ уӕ ректор кӕцы спорты хуызы йӕхи бафӕлвӕрдта? Нӕ ректор се ппӕты дӕр, се ппӕт дӕр ӕркасти этаптӕм, фӕлӕ йӕхи иу гыццыл студенттимӕ ерыс нӕ кодта, фӕлӕ афтӕ сӕм ӕрбакасти, касти. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты махмӕ гӕсгӕ этаптӕ ӕмӕ Уый ӕхсызгон у, нӕ фарсмӕ куы уӕд. Зелим, абон ахуыргӕнджытӕ сымахӕн дӕр уӕвгӕ уӕ фарсмӕ уыдысты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзырдтой цавӕрдӕр ныхӕстӕ, цавӕрдӕр ныстуантӕ. Зӕрдӕмӕ хъаргӕ дӕр дзы ӕмӕ зӕрдылдаргӕ дӕр цавӕр разындысты? Дӕ цы бадардтай дӕ зӕрдыл? Ӕвӕццӕгӕн, ректор ныхӕсты ӕмӕ махӕн ректор ну, алхатт дӕр нӕ фарс рлӕууы, махмӕ цы фӕнд нӕ уа, уӕд ӕй ну ӕххуыс кӕндзӕн. Мӕ бон куыд цы уа, уый уымӕ ӕххуыс кӕндзӕн. Мӕ ну, абон загъта ахуыр уый дӕр хорз, фӕлӕ кӕрӕдзийыл дам хӕцут, ну уарзондзинадыл, фидардзинадыл. Ну, ныхӕстӕм гӕсгӕ зыны уыны. Ӕхсызгон, нӕ? Ер уӕддӕр кӕд бӕрӕгбон, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ бафӕрсгӕ нӕ уыдзӕн. Сымах профцӕдисты кусджытӕ ӕмӕ студенты цард уый ӕрмӕст бӕрӕгбӕттӕ не сты, нӕ? Ӕмӕ фӕсурокты куыст. Цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ фӕзыны студенты царды дӕр. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр сымахмӕ ӕрбацӕуы. Фыццаджыдӕр, кармӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр, ӕмгӕрттӕ, иннӕмӕй та студентты профцӕдис нӕу. Фылдӕр студенттӕ цавӕр хъуыддӕгты фӕдыл ӕрбацӕуынц, кӕнӕ цавӕр хъазтимӕ Зелим? Ӕрбацӕуынц. Ӕви нӕ вӕййынц? Нӕ, вӕййынц. Ну, ахӕм исты лыстӕг хабӕрттыл. Чи йӕ студентский искуы фесӕфта ӕмӕ дам ер охрана нӕ дам уадзы, ӕмӕ дам ер скӕнон. Ви дам курсовой чи мын ӕххуыс кӕндзӕн ныффыссын. Махмӕ та ну библиотекӕмӕ цы арвитӕм, ну ахуыр хылфыздӕр лыстӕг хабӕрттӕ. Фарстаты фӕдыл, нӕ? О, афтӕ ныртӕккӕ ну, тынг арӕхст райдыдта кӕнын форумтӕ, мӕ тынг бирӕ студенттӕ райдыдта фыссын проекттӕ. Мӕ дам, мӕ фӕндӕм нахӕм ну, идея мӕм ис, мӕ дам ӕй куыд ам скӕнон, тынг дам мӕ фӕнды рамбулын, исты грант. Ну, уый та уже мах райдайӕм ахуыр кӕнын. Уый тынг хорз хъуыды у. Сымахмӕ та, Алана? Махмӕ дӕр афтӕ вӕййы, мӕнӕ Зелим куыд загъта, афтӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ ӕрбацӕуынц матпомощь. Афтӕ университетӕн, конечно, хицӕн дӕр ис матпомощь, фӕлӕ профсоюзӕн ӕрбацӕуынц, ну, вӕййы афтӕ ӕмӕ мин, 2000, ну, вӕййы ахӕмтӕ ӕмӕ фӕндаггаг дӕр кӕмӕн нӕй ахӕмтӕ. Вӕййы афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ зачет, кӕмӕндӕр йӕ экзамен нӕ рӕстмӕ кӕны, о, йӕ ахуыр. Кӕмдӕр цыдӕр нӕ уыди, рынчын уыди, мӕн не былтӕ. Мӕ йӕ цуры рбалӕууӕм ма баххуыс ын кӕнӕм. Ма ххуыс кӕнут? Фылдӕр Алы хатт рауай? Фылдӕр о. Фылдӕр о. Ер кӕсут, куыд рауади, ӕз ахуыр кодтон Хӕххон металлургон институты, Хӕххон аграрон университет, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Ӕмӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, махӕн-иу нӕ ректор ӕдзухдӕр афтӕ дзырдта, ӕз цыфӕнды хъуыддаджы дӕр уыдзынӕн студенты фарс. Сымахуӕттӕ та? Алана? Махон у. Алан Урузмаджы фырт дӕр афтӕ зӕгъы, Алан Урузмагович дӕр афтӕ. Студенттӕн хъуамӕ фыццаджыдӕр байхъуса, бамбара, цы йӕ хъӕуы, байхъуса йӕм, цы проблемӕ йӕм ис, ӕмӕ уӕддӕр ну, йӕ цуры вӕййы. Зелим, сымахмӕ та? Махмӕ дӕр Темыраты Виктор ма ныхас афтӕ алхатт дӕр студентӕн цы фӕнда, уый ныхас кӕнут. Ер махмӕ университеты хуылфы райдай дворец культуры, уым кафынӕй, зарынӕй, инструментыл хъазынӕй, фӕстӕ комитет молодежи, уым та ну, общественная деятельность, фӕстӕ спортивные мероприятия дӕр, ӕнӕхъӕн дворец культуры. ансамбль нӕ университеты хуылфы. Мӕ уый дӕр ректоры поддержка цӕуы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ну, нӕ бон зӕгъы, цӕмӕй ректор именно студенты сӕрыл тынг хӕцы. Уый ӕхсызгон у. Мах-иу тынг сӕрыстыр уыдзыстӕм, уыдыстӕм. Кӕд ректор афтӕ загъта, уӕд нын тас ницӕмӕй уал у, зӕгъгӕ. Ӕнӕуый та ныр студенты цард зындӕр у. Йе зӕгъӕм, 10-15 азы разимӕ абаргӕ, предметтӕ фылдӕр кӕнынц, домӕнтӕ карздӕр кӕнынц, ахуыргӕнджытӕ тызмӕгдӕр. Нӕ? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ домӕнтӕ карздӕр кӕнынц. Алы азӕй аз дӕр фӕдӕн ӕз ер нӕ, фӕлӕ Зелим хуызӕн ахуыр нӕ кӕнын. Ӕмӕ ер студенттӕм куы байхъусын, цытӕ фӕдзурынц, гыццыл мӕнмӕ гӕсгӕ карздӕр сты ахуырмӕ. Фӕлӕ абон иуӕй-иутӕ зачет лӕвӕрдтой, экзамен лӕвӕрдтой, ӕмӕ сын Татьянӕйы бон гыццыл поблажкӕтӕ уыди. Бӕрӕгбон сын скодтой, нӕ лӕвар. Сымахмӕ та, Зелим? Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ гыццыл ӕнцондӕр уый ӕмӕ уже кӕмдӕр интернет фӕзынд, нал хъӕуы очередтыл чиныг райсын. Уый фӕстӕ, ну, ныры фӕсивӕд университетты ма кӕмдӕр ма исты ну, зонындзинӕдты райсынц, кӕм цыдӕр ма форумтӕ ацӕуынц, ну, тынг бирӕ кӕцыйы райсынмӕ, уыцы интернет дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у. Ӕнцондӕр. Дзырдтон бально-рейтинговый системӕмӕ нӕ кӕй фӕзынди, уый тыххӕй дзырдтон, ома гыццыл карздӕр фӕци уый. Афтӕмӕй, конечно, интернет. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ ерёй бально-рейтинговый системӕ у хуыздӕрырдӕм ахады ӕви уыйбӕрц нӕ рабӕрӕг кӕны адӕймаджы зонындзинӕдтӕ? Ӕз дӕр дзы бахаудтӕн. Иуӕй хорз у, иннӕмӕй та нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Куы ахуыр кодтон, уӕд нӕм экзамен уыди, афтӕ ӕмӕ преподавателимӕ кӕрӕдзи нӕ уыдтам. Экзамен лӕвӕрдтам, фыстам ӕй, фӕстӕ-иу зашифровать ӕй скодтой ӕмӕ-иу ахуыргӕнӕгӕй афтӕмӕй принимать кодта. О, о, нӕ йӕ зыдта. Мӕ афтӕмӕй нӕ зоныс, ахуыргӕнӕгимӕ куы дзурай, уӕд дзы ахуыргӕнӕг дӕр дын исты дзурдзӕн ӕмӕ куыддӕр-куыддӕр исты дӕр рабӕрӕг кӕндзӕн. О, афтӕмӕй та фыссыс, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ дӕ не наталкивают тебя. Зелим, дӕумӕ та куыд кӕсы? Уыцы системӕ хорз у ӕви? Разӕггаг махмӕ уыцы системӕ нӕй, уый тыххӕй ма махмӕ куыд модульты паратӕм ис, уым дӕ темӕ радзур, и фӕстӕ модульты дыууӕ модули рад, уый фӕстӕ дӕм уже зындзӕн зачетмӕ цӕуыс, экзаменмӕ цӕуыс, видӕмӕ мехӕй дӕр ӕрвӕздзысты. Уӕ ахуыргӕнӕндӕтты сусӕгдзинӕдты тыххӕй ма гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, ныр та рекламӕ. Алчидӕр нӕ уыд студент ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон йе рыгон бонтӕ ӕрымысыд. Абон у Татьянӕйы бон ӕмӕ нӕ студийы уазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ Хӕххон аграрон университеты профцӕдисты сӕрдары хӕдивджытӕ Дойаты Зелим ӕмӕ Джелыты Алана. Ныхас кӕнӕм профцӕдисты куыстыл ӕмӕ студентты цардыл. Алана, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр загътай, ома уым абон уыди конкурс «Хозяюшка». Ӕфсинтӕ йӕ схонӕм, нӕ? Уыди, йӕ фылдӕр архайджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдысты чызджытӕ. Ерма уымӕй дарддӕр сӕрмагондӕй чызджытимӕ исты ерыстӕ уыдзӕн? Ӕрӕбон афтӕ кастӕн, ӕмӕ мӕ сӕрмӕ ахӕм фӕндыр цыди, о, кулинарон ерыс скӕнӕм. Хӕринаггӕнджытӕ, о. Абон университеты кӕрты кодтой чъиритӕ, мӕ уырдӕм дӕр чызджытӕ сӕхи хъус дардтой, афтӕ кастысты, куыд кӕнынц сылгоймӕгтӕ, о, куыд кӕнынц, раст куыд исынц чъири. Ӕмӕ мӕм ахӕм фӕнд фӕзынди. Ӕмӕ та миййаг уырдӕм дӕр лӕппутӕ куы рбацӕуой, уӕд сӕ райсдзыстут? Уӕдӕ сӕ нӕ райсдзыстӕм. Райсдзыстут сӕ уӕддӕр? Райсдзыстӕм. Йӕ сыгъдӕгӕй дӕр чызджыты конкурс нӕ уыдзӕн. Мыййаг лӕппутӕ кӕд хуыздӕр сараздзысты. Ӕппӕты хуыздӕр ресторатортӕ нӕлгоймӕгтӕ сты, нӕ? Зелим, дӕу та мӕ цы бафӕрсын фӕнды, уӕддӕр уӕлдӕр скъолатӕ бирӕ сты, ӕрыгон фӕсивӕд нӕм бирӕ ӕмӕ исты бастдзинад ис вузты хсӕн, уӕлдӕр скъолаты хсӕн? О, уый тыххӕй ма ӕрмӕст мӕнӕ 18 азы иу цыппар мероприятие скодтам. Уый республиканский проект ну, «Победа». Уым иу цыппар университеттӕй тох кодтой полоса препятствий, сборка-разборка оружия, пинбой хъазыдысты. Уый фӕстӕ веревочный скалолазание куыст кодтой. Мӕ уым чи рамбылдта, уый фӕстӕ сӕхи хуыздӕр чи равдыста, мӕ уый фӕстӕ ацыдысты Крыммӕ. Мӕ на университет, о, на университетмӕ Согуй, уырдыгӕй сӕ спортклуб Атлант. Мӕ иумӕ ацыдыстӕм ӕмӕ фондз боны Крымы фестӕм, уым дӕр патриотический направлениыл куыстам. Кӕм мӕнӕ хӕсты заман чи мемориалтӕм сӕ истори нӕм радзырдтой. Мӕ афтӕ фӕстӕмӕ фӕндагыл тынг кӕрӕдзийыл сбаст сты. Ӕмӕ сымахмӕ куыд кӕсы, уӕ дыууӕмӕ дӕр мадзӕлттӕ алыхуызон вӕййынц нӕ ирхӕфсӕн, культурон, спортивон, патриотон. Фӕсивӕды ӕнгомдӕр цавӕр мадзӕлттӕ кӕнынц? Ӕви уӕлдай нӕу? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдай нӕу. Алы клуб дӕр куы уа, уӕд уӕддӕр ӕнгом сӕ кӕны. Цыфӕнды хъуыддаг дӕр куы кӕной, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырдзауты тынг ӕнгом кӕны. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Зинӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ алан дӕр раст загъта, уый тыххӕй ӕмӕ хъӕуы кӕнӕ алы направлени дӕр куыст, уый тыххӕй ӕмӕ иуӕн йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы патриотикон направлени, иннӕмӕн та наоборот список спортивный направление, кӕмӕндӕр мӕнӕ хӕринаг кӕнӕ кӕмӕндӕр журналисттӕй кусы ӕмӕ медийы направлени. Мӕ алырдӕм куы кусай, уӕд ӕнӕхъӕн университет кӕрӕдзийыл тынг бӕттыс. Ӕнгомдӕр кӕнын. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг дӕр хъӕздыг кӕныс, нӕ? Уый дӕ спортивон уагыл кусыс, уый культурӕйыл архайыс. Фӕлӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, уӕхӕдӕг та фылдӕр кӕцырдӕм здӕхт стут? Уӕхи зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр мадзӕлттӕ цӕуынц? Дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕфсины куыстытӕ, нӕ? Хӕдзардзин. Ӕви Радин? Хӕдзардзин дӕр о, фӕлӕ культурно-творческий мероприятитӕ куы вӕййынц, мӕнӕ исты ахӕмтӕ, уыдон фылдӕр цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Ардӕм куыд загъта, афтӕмӕй кафын уарзыс, нӕ? Фылдӕр национ кӕфтытӕ ӕви нырыккон? Национ. Уый ӕхсызгон. Ды та, Зелим? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, ерма фылдӕр цӕуы именно организацийыл куыст, уый тыххӕй ӕмӕ... Ды уый уарзыс, нӕ? Цӕттӕгӕнӕн куыст? О, кӕмӕндӕр исты мероприятие скӕн, ӕмӕ алыхуызы направление дӕр. Уый ногӕй та зӕгъӕм, патриотикон направление уыдзӕн, еще туристический направление уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, мӕ зӕрдӕмӕ уый фылдӕр цӕуы. Уӕвгӕ разамонӕджы куыст дӕр зын у, нӕ цыфӕнды мадзал бацӕттӕ кӕнын дӕр ӕнцон хъуыддаг нӕ вӕййы. Ӕмӕ дын иугӕр уайы, уӕд дын рӕстмӕ кӕнӕд. Уайы, тыххӕй ма, ну, ахуыр дӕр нӕ кӕнынц, но ныртӕккӕ ма байгом ис ресурсный центр, уым дӕр тынг бирӕ цыдӕр амонынц. Хистӕртӕ афтӕ фӕзӕгъынц, арӕх уӕвгӕ уый раст у, нӕ? Искӕмӕн куы баххуыс кӕнай, уӕд уый тынг ӕхсызгон у. Сымах нырма ӕрыгӕттӕ стут, фӕлӕ уӕддӕр уӕ фарсмӕ чи ис, уӕхицӕй гыццыл лӕмӕгъдӕр, цауддӕр чи, уыдонӕн ӕххуыс кӕнут. Хъуыддаг куы сырӕзы, куы йӕ базонут, уыцы хъуыддаг рауади, зӕгъгӕ, уӕд цӕуыл ахъуыды кӕнут ӕмӕ уым цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы? Алана, дӕуӕй райдайӕм. Мӕнӕн вӕййы ӕхсызгон, лӕппу уа, чызг уа, гыццыл ын кӕй баххуыс кодтон ӕмӕ йӕ царды исты мероприяти райста, рауади йын. Фӕрӕстмӕ. Да, фӕрӕстмӕ. Уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Зелим, ды та? Мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр, ну, кӕмӕн баххуыс кодтай ӕмӕ цӕстӕн куы бакӕсай, уӕд уым тынг бирӕ фенц. Например, мӕнӕ Цӕлыччы адӕм уыцы уарӕнты фӕстӕ сӕ хӕдзӕрттӕ куы байдзаг сты донӕй, уӕд уырдӕм дӕр ацыдыстӕм. Мӕ дыууӕ боны уым фестӕм, мӕ кӕмӕн бинонтӕ уыдысты ӕмӕ сӕ хӕдзар ӕппындӕр ницуал дзы баззад. Иу дӕр ну, мебель, техникӕ иу дӕр сӕ аппӕрстам. Мӕ уӕрдон куы баххуыс кодтам, ӕмӕ сӕ цӕсты куы федтай, кӕд тынг ӕхсызгон фӕстӕ малоимущий бинонтӕм ӕрбацӕуыс мӕ дзы ӕхсӕз сывӕллон гыццыл сывӕллон ахӕмты ратых-батых кӕны. Мӕ домӕн ног азы подаркӕты ратт мӕ сӕ цӕсты цӕхӕртӕ фӕкалынц. Дӕ зӕрдӕ уынгӕг фӕкӕны ахӕм рӕстӕг? О, цыппар уыцы направлением кус, фӕлӕ уӕддӕр. Уӕддӕр, нӕ? Ну, буар арц ссис. Ныр дӕр ма куыд мӕм кӕсы, афтӕ кӕсын дӕм. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ зыбыты хуымӕтӕг ныхас бузныг. Фӕлӕ дзы цас арф мидис ис, нӕ, Алана? Арӕх фӕзӕгъыс уыцы ныхас? Ӕви арӕхдӕр хъусгӕ кӕныс? Хъусгӕ дӕр ӕй кӕнын, мӕ дзургӕ дӕр кӕнын. Мӕнӕн чи бахӕс кӕны, уымӕн дӕр Ӕдзухдӕр фӕдзурын бузныг. Еуӕд ӕртӕккӕ бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, ӕвӕццӕгӕн, уӕ алыварс чи ис, уыцы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн бузныг зӕгъын ӕмбӕлы уӕ ахуыргӕнджытӕн, студентты цард уын чи амоны ӕмӕ уӕ университеттӕн, уӕ уӕлдӕр скъолатӕн ӕмӕ уӕ алкӕй бон дӕр у зӕгъын цавӕрдӕр ныхӕстӕ, уӕ фарсмӕ чи ис, уыцы студенттӕн. Табуафси. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ. Стыр бузныг нӕ алыварс цы студенттӕ ис, уыдонӕн ӕмӕ бузныг зӕгъын нӕ разлӕууӕгӕн, ректорӕн Алан Рузмаговичӕн, кӕй нын ӕдзухдӕр нын кӕй нӕ мероприятитӕ ӕмӕ нын нӕ ӕмӕ нын нӕ ног цыфӕнды мадзӕлттӕ дӕр цыфӕнды мадзӕлттӕ нын йӕ Зонын ӕй, йе ххуыс никуы бавгъау кӕны. О, ххуыс кӕны, ӕмӕ нын ӕвиппайды арӕхдӕр фӕдзуры, кӕнут, кӕнут. Стӕй Аланмӕ ис иу миниуӕг, уарзы ногдзинӕдтӕ. Уарзы. Ӕдзухдӕр сӕ фарс рахӕцы. Ныр та ныхасы бар дӕуӕн, Зелим. Ӕз дӕр ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзӕн бузныг нӕ ректорӕн, Темыраты Викторӕн, уый фӕстӕ ресурс-центры директорӕн, уый дӕр Габысаты Алан ӕмӕ нӕ комитет молодежи сӕргълӕууӕгӕн Хуыгаты Ален. Уый тыххӕй ӕмӕ ну, ӕз куы рбацыдтӕн, уӕд мын уыцы адӕм алыфарс ӕрлӕууыдысты ӕмӕ уыдон ахуыр кодтой, фӕлӕ ма стыр бузныг ныры бархионтӕн, уже мӕ алыфарс чи рымбырд, мӕ кӕимӕ кусын, уыдон тынг бирӕ куыст кӕнынц мӕ нырма сӕ куыстат нӕ фӕзынд, фӕлӕ ну, уыдон уыйбӕрц бузныг нӕ дзурынц, фӕлӕ сӕ куыст тынг размӕ цӕуы. Йӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, ома ды уыдоныл ахуыр кодтай, ӕмӕ ныр сымах уыдонӕй куыд сӕрыстыр стут, мӕ цӕст уын уарзы, цӕмӕй уӕ фӕстӕ цы фӕлтӕрд ӕрбацӕуой, профцӕдистӕм дӕр, студентты цардмӕ дӕр, уыдон та сымахӕй бузныг куыд уой. Сымахӕн та кӕнын бӕрӕгбоны арфӕтӕ ӕмӕ йыл абон рӕсугъдӕй сымбӕлут, нырма бон нӕ фӕци, нырма бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны сты. Бузныг сымахӕн, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг иумӕйаг. Абон нӕ студийы уазджытӕ уыдысты Дойаты Зелим ӕмӕ Джелыты Алана.